c'est vraiment la soirée des beaux garçons. Waouh, waouh, waouh. Magique. Oula. Et c'est parti tout de suite. Quand j'enlève le zoom, hop. Ah, vraiment, c'est à Genève qu'on peut voir des choses pareilles. Monsieur Bricky. Ah oui, bien passé, monsieur Bricky. Waouh. Super, oui. Comme toujours. Oh oui, il y a de l'eau. Bien ici. Magnifique. Magnifique. Voilà, 12 janvier, le soir déjà. Que des beaux garçons. Et les défilés. Petite beauté. Ah, tu viens souvent, très très souvent. Waouh! Tu veux comme ça? Ah, on a le zoom. T'as vu ça? Oh, c'est magnifique. Ça vaut la peine de sortir de ce soir. Bon voyage à tous et voilà, oh, notre français. Bisous.